Pai Chakloni Pai Crepli, Surini Rankaratrok Arni, Inkoratrok number Dwarbaguri MSC constituency, under Hanboka Sarti Teron Arong Amekar, Soronsing hanse keso ahir kang tangrak ajok, aik atipi atum EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Soronsing hanse ke kedam tang Kretroxi, November Surini Rankaratrok Arnita, Habit Ignar Pinanso Habit Henru Kerot Amat, Soronsing hanse aphan ke, Aking, Tumchom amat habit pangjar phit laso potsi non anta chipur bomlo lapen nona bangke sugar kesota dokok ajok kachongkreng langa thayawi pin anlo lapen se kilang jia phanta chainong bi lapen sabagan chiri isi do ladak lis pidetlo pennon ke golaghat civil hospital alongsi se langramji lasikai ke Dwarbagori angkang pi along arjan dun thip abang phu EM Richard Tokbi aphan nang ravek thapusi aik lapen atipi atum pensioning report news text report B News 7 Singki mi polo singki dam lo suri trok bune ke la ko theng along lo abat bakke pusa anke theng long le puke ike son bang phu na korea ateng puno te suri thong kep ene lo ke abat bakke pusa nga presensi lai lap lo Bisa itu tik talan lo tadi. Ardom pini nili lada sarthitiron arong hanboka sarthitiron amikar lada Soronsing hanse hem atipi lo ho lasi nalitum kanto kawe kithe kiding tumpan karbiang long kithe kiding atumhan an chuning rialam de la son lo la nilikorpo Soronsing hanse keso det pen ajok nilitum hospital ke the dim ta nilitum chipon the la pen ke nilitum la alang chor la nili korpo piso lo ronjita terang pi pu non ke dam tang ninkan December kali October 26 ani la so 26 ani henru ke rod ami pura ingnar ke phang notun det pena joini la so hot la Soronsing hanse bang phan sitami ko anane tharlo ni si ni am si la ingnar ke pangjar long lo an ke la so pen arep amoy so lak lo la so pen non la so akisu ka chilang pen amasinon pu sitami nilitum ka chilang jia phan awar sai ave pin la si la dat nilitum kaching hon de chor EM sa Richard aphan sitami chuning ripadi krim lo la nilikorpo Soronsing hanse phan kisu ke chilangji mimuchot adim nang kichipon thekji aphan jakong horang ma tangka mahasitami ni rapun thapusi sa phan sitami chuning ripadi krim lo la pen la dagli tum karbiang long kithe kiting tum anta nang chini dun lo nilitum akisung alam bangke la non kidam tang nili korpi ronjita terang pi sitami ko anone alang aning arong bahong pen sitami sopir thi pen okang nang kok lo ta pen la hai hui pen lai ingnar ke phang no da pen a joini sitami la Forest Department pen sitami la haya kerap doji pu sitami non puta kerap al pine la son dokumen pipini submit na hiya son an sitami nilitum submit lablo sitami non pu sitami thang birta ta long lela la si nilitum la bang so phanilitum ching thur ji pha nilitum jakong avi pin la posi prap jin pen nilitum phanang chira pani phansi sar EM sar phan sitami chuning ripadi krim lo taben la puke asopi lo hala ke kiso der bang lo nili ye tipi lo puke ik lo la pen nilitum la da bi wo pak en an sitami chi padoi lo la pen ke chainong sitami chi jor lo sitami la da akit dung misen hospital bang nilitum chi pon thek the lo la da kanai khat ini kanai khala beni suduri sar long silang bom sitami anke nona phi bang he kisu a som ga prek kusinang phom dun bom lo hala so hut ke war it pen hut bang ke arep kisu aning kisu achi the bang ni la som no anke nona bang ke hako
sugar puta dukok lo anke gas sugar tang ho halan ningang tin kisu at apot at bang he nilitum sitami ku pipian ku son no ne la hai hai pe ne ane bang he nilitum lang long le den lang thik thi den lo si nilitum aphan prabjin pen la bang so nilikor pu soronsing hanse phat kisu chi lang thik ji aphan nang litum kar bang long ke thi ki ding la pen ke la da litum doar bagori lo yem sar phan sitami chuning ri pati cream lo la pen par sitami la puge asupi lo anke amunit masia ve la da tasi nilitum sitami batai kisung so si puron ron der son lo la si nilitum arideng kavidet ajoy ni si nang litum ki thik ding phan sitami ko chuling ri pati cream lo kai dong